Grabiwch eich clustog os ydych chi isio. A wedyn ffindio'r esgyrn eistedd yna. Symud y ffles o'r ffordd. A wedyn un row mawr nôl efo'r sgwyddau. So, dychmygu'r llinyn ar goron y pen yn tynnu chi fyny. Gadael i'r sgwyddau ymlacio lawr. Mae wedi bod reit oed does drwy wsos. So mae sgwyddau'n gallu dal os o densiwn. So jyst triwch adael fynd ar y tensiwn yna. A wedyn cau y llygyd. A jyst sylwch ar sut ydych chi'n teimlo bore yma. Sori, mae'r ci wrth y drws. Yn iawn. So, jyst fyr iawn, rhedwch drwy'r wsos ydych chi wedi gael. A sylwch ar sut mae hwnna wedi effeithio arnoch chi. A wedyn heb ystyried y tywydd tu allan, jyst meddyliwch eich hunan os fysach chi'n gorfod dychmygu y tywydd yn eich pen chi heddiw, sut dywydd fysa fo. So neis meddwl bod hi'n rhyw 20 gradd a bod yr haul yn tynnu. Falle bod o efo chi. Falle bod hi'n hollol dawel yn bob man a bod yna lwyth o eira. Bob dim yn llonydd. Neu falle bod yna gorwynt yn mynd ymlaen. Peidiwch y beirniadu fo, jyst gadwch iddo fo ddigwydd. A wedyn dowch ar sylw i'r anadl. Jyst sylwch ar y rhannau yn y corff sy'n symud efo'r anadl. Peidiwch â reoli fo i ddechrau. A wedyn dechrau arafu'r anadl i lawr. A gwthio yr anadl reit lawr i waelod y bol. So canolbwyntio ar y botwm bol yna, ar yr anadl fewn. Gwasgu'r botwm bol allan efo'r aer. Ac ar yr anadl allan, gwasgu'r botwm bol yn ôl tuag at yr asgwrn cefn. Cael gwared o'r aer i gyd. Trio gwneud hyd yr anadl fewn tua'r un hyd yr anadl allan. Rhyw 4 eiliad yr un. A bob tro mae yna ryw syniad yn popio mewn i'r meddwl. Jyst gadwch iddo fo basio. Fath y cwmwl bach a dowch
a'ch sylw yn ôl at yr anadl. Ydyn ni'n mynd i ddechrau gweithio efo anadl Ujjayi bore yma. Ond mae e jyst fatha mymryn o dynhau yn gefn y gwddw. Yr un syniad a pen dych chi'n gwneud stem ar ffenest. So fel y sŵn yma, ond efo'r ceg di cau. So fydd o'n dawel iawn a byddwch chi'n clywed o yn eich pen eich hunan. So ydych chi'n cario ymlaen efo'r anadl araf, yr anadl drwy'r trwyn, yn gwasgu'r botwm bol allan a gwasgu fo nôl at yr asgwrn cefn, ond jyst efo'r gwahaniaeth bach o'r anadl Ujjayi, sef yr sŵn, ond efo'r ceg di cau. So mae hwn yn un da pan ydych chi mewn safleoedd chydig bach yn fwy o sialens. Mae jyst yn rhoi chydig bach o rym, chydig bach o rhywbeth i wthio ni erbyn o. Os ydych chi ddim yn gyfforddus efo fo, os di o ddim yn rhywbeth sydd yn eich gweddi chi, allwch chi gario ymlaen jyst yn anadlu heb yr Ujjayi. Ond os ydych chi eisiau cario ymlaen efo fo, jyst gnewch be bynnag sy'n gweithio i chi drwy'r sesiwn yma. So rwan dwi'n mynd i agor y llygaid. Ac yn aros lle ydych chi yn eistedd, jyst dechrau cymryd cylchoedd efo top y corff. So mewn ffordd ydych chi'n trio gadael rhan gwylod y corff yn hollol llonydd a jyst symud o'r gwylod yr asennau i fyny. So jyst yn ara bach yn gweithio drwy unrhyw niggles yn gwylod y cefn. Cofiwch ar unrhyw bwynt os ydych chi angen symud y coesau neu be bynnag, jyst gnewch hynna a wedyn dewch yn ôl i eistedd ar y llaw neu ar eich cadair chi. A wedyn newid cyfeiriad. A wedyn yn ôl i'r canol. A anadl fewn mestyn fyny efo'r braich dde. Gwnewch yn siŵr bod yr ysgwydd ddim yn codi efo fo. Ac ar yr anadl allan, jyst dechrau mestyn drosodd. So ydych chi'n cael stretch neis reit ar hyd ochr dde y corff. Yn rhywun peth os ydych chi ar gadair, jyst defnyddiwch ochr y gadair efo'r llaw a wedyn mestyn drosodd. A anadl fewn, newid ochr ac anadl allan, mestyn drosodd. A anadl fewn, mestyn fyny, a wedyn y ddwy law yn dod i lawr. Nawn ni mestyn y coesau allan, so os ydych chi ar gadair, rhywun peth, jyst mestyn nhw yn syth. A anadl fewn, mestyn fyny efo'r breichiau. Ac anadl allan yn ara bach, jyst dechrau gwneud y corff yn grwn. So gnewch yn siŵr bod y traed efo bysydd
yn pwyntio tuag at y to. A jyst flopio'n drosodd, a jyst sylwch ar pa rhan o'r corff sy'n cael ei mestyn yn fama. Gadwch chi'r pen flopio'n drosodd. A wedyn yn ar y bach, anadl fewn, corff yn dod yn ôl i fyny. A jyst rhowch sigl bach i'r ddwy goes. Jyst i ddechrau y gwaed yn pwmpio o gwmpas. A wedyn troelli eich ffên chi i un cyfeiriad. O, y traed rili ynde. A wedyn newid cyfeiriad. A wedyn yn dod â'r traed yn ôl at ei gilydd, pwyntio un droed a flex efo'r llall, a wedyn newid traed. So triwch rili gweithio mewn ffordd fatha ripple drwy'r traed. So mae bob un rhan o'r droed yn cael ei ddeffro. A jyst gweithio un a wedyn y llall. Da ni'n tueddu anwybyddu'n traed gymaint. Pobl yn canolbwyntio mwy ar y coesau neu'r sgwyddau. Mae'r traed yn cario ni drwy dydd bob dydd, lle mwys bach sy'n weithiau. Dwi'n rhoi pêl tennis o dan yn traed weithiau. Pan dwi'n watch y teli, jyst i roi fatha massage bach iddyn nhw. Yn neis, ydych chi'n gallu trio fo. A wedyn, pan ydych chi'n barod, un wigl bach arall, a wedyn yn ei fod yn ôl. Coesa wedi plygu, neu os ydych chi ar gadair traed yn fflat. A anadl fewn, dilyn dod i fyny. A anadl allan llaw dde ymlaen, llaw chwyth yn ôl, blaen ar bysydd, ar y llawr neu ar y gadair. A anadl fewn ôl i'r canol. Ac allan sbio dros yr ysgwydd dde, llaw chwyth yn ôl. A nôl i'r canol. Ac edrych dros yr ysgwydd chwyth. A nôl fewn i'r canol. Ac allan dros y dde. So cariwch ymlaen efo hwn. Yn eich amser eich hun, cyd symud yr anadl efo'r symudiad. Jyst checiwch mewn i weld os ydych chi dal yn defnyddio anadl U-J. Os ydych chi eisiau bod yn defnyddio anadl U-J. Ond fel arall, jyst yn adlu yn araf ac yn ddim drwy'r trwy. A defnyddiwch lein ar bysydd i helpu chi twistio rownd. So dwi'n chi fod yn teimlo yr asgwrn cefn, jyst yn cael mymryn o twist bob tro ydych chi'n sbio dros eich ysgwydd cefn chi. A wedyn ar yr anadl allan nesaf, aroswch yn y safle ydych chi yno fo. Dim watch pa ysgwydd ydych chi'n edrych dros fo, jyst bod chi'n edrych dros un ysgwydd. So dal ymlaen efo'r anadl, ond dwi'n bob anadl fewn mestyn fyny efo dop y pen, a bob anadl allan, jyst trio sbio mymryn y bellach dros yr ysgwydd gefna. Os ydych chi eisiau, i allwch chi afal yn un o'ch coesau chi i helpu chi twistio rownd, fel leverage bach. Ond fyny chi, jyst gweld sut ydych chi'n teimlo. Bob anadl fewn mestyn fyny, a bob anadl allan edrych dros yr ysgwydd gefn. A wedyn anadl fewn ôl i'r canol.
Ac anadl allan i'r ochr arall. A wedyn aros ar yr ochr yma tro yma. Bob anadl fewn, nes dy fyny. Bob anadl allan, cymryd y twist. A anadl fewn ôl i'r canol. Dil i fyny. A wedyn tro yma, pletwch y bysedd a gwynebu yn enfod efo cledra y dilo. A wedyn jyst dechrau crynhau efo'r cefn. Dwi'n meddwl crynhau. Gwneud y cefn yn grwn. Dilo'n dod o'ch blaen chi. A jyst mestyn mlaen efo'r dilo yma. So bod chi'n cael stretch neis yn dop y sgwyddau. Sbio lawr tuag at y bottom bowl. A anadl fewn, mestyn fyny, gwasgu'r chest allan tro yma. Byddwch chi'n gwasgu nôl efo'r dilo a mlaen efo'r chest. A wedyn ar anadl fawr i mewn. Mestyn reit fyny efo'r dilo. A wedyn ar anadl allan dod yn ôl i lawr. A jyst rhowch roll bach neis i'r sgwyddau. A wedyn o'n i ddod efo'r dilo o dan y sgwyddau a pengliniau o dan y gliniau. So, safle cath a safle uwch. Cofiwch lygu'r mat drosodd os ydych chi angen. A wedyn bysif yn llydan a gwasgu drwy flaen bob bys a bawd. So, ydych chi'n cymryd y pwysau oddi ar eich garbwng chi. A anadl fewn, bottom bowl yn disgyn lawr ac edrych fyny. A anadl allan, cefn yn mynd yn grwn, cael gwared o'r aer i gyd. A anadl fewn, estyn i fyny efo'r pen. Ac allan, cefn crwn, cael gwared o'r aer. Sbio tuag at y bottom bowl. So eto cymrwch hwn yn eich amser eich hun. Cyd symud y symudiad efo'r anadl. Wedyn ar yr anadl allan nesaf, jyst cerdded y dilo ymlaen a da ni'n mynd i ddod i safle puppy. So mae'r chest yn dod i lawr, pen ôl yn sticio reit i fyny. A jyst sylwch ar wylod y cefn a sut mae'n teimlo yn y safle yma. Allwch chi restio'r talcen ar y mat os yw'n cyrraedd. A wedyn ar anadl allan, jyst ista nôl mewn i'r cluniau yna, falle bod chi eisiau lledaenu'r pengliniau dipyn bach. Jyst o'ch fewn i safle plentyn. Unai dilo allan o'ch blaen chi, neu bob ochr i chi, bydd bynnag sy'n teimlo'n well. Talcen ar y mat. A jyst sylwch ar sut mae'r corff yn teimlo. Gnewch sgan bach o'r top i'r gwylod. Yn chwilio allan am unrhyw niggles. A
jyst checiwch mewn efo'r anadl. Eto, ydych chi dal yn anadl UJ neu beidio. A wedyn ar anadl fewn, codi'r corff, so bod chi penglinio. Wedyn, da ni'n mynd i ddod ar goes dde ymlaen, na i droi wyneb i chi ymlaen. So mae'r goes dde yn dod ymlaen, wedi plygu, a wedyn mae'r dilo jyst yn dod i'ch ochr chi. So eto, plygwch y mat drosodd os ydych chi angen efo'r benglina. A wedyn jyst gweld os ydych chi'n gallu shifftio'r droed dde yna ymlaen dipyn bach. Be ydych chi ddim isio ydy, na ddangos yr ochr, bod y benglin yn mynd heibio y droed. So triwch wneud yn siŵr bod yr sowdl o leia mewn llinell efo'r benglin, neu hyd yn oed yn bellach. A wedyn, pan chi'n barod ar anadl fewn, mestyn fyny efo'r dilo. Maen nhw'n mynd i ddod i safle pistol, da ni wedi gwneud hwn o blaen. So mae'r dilo, chi'n gallu gweld? Bys cynta a bawd allan a gweddill y dilo, gweddill y bysyd, sori, wedi plygu. A wedyn anelu am yn enfod. A wedyn jyst gweld os ydych chi'n gallu plygu fymryn y nes mewn i'r benglin blaen. Os ydych chi'n rili cael stretch ar hyd y goes gefn yma. A dyna, A wedyn ar anadl allan, mae'r llaw chwith yn mynd i groesi'r corff a dod ar y goes dde. A wedyn, da ni'n mynd i ddod ar fraich dde allan tu ôl. So, wedyn, da chi'n mynd i sbio tuag at y llaw yna. So, da chi'n cymryd twist eto. A gallwch chi ddefnyddio'r llaw chwith yn erbyn y goes dde eto, just i helpu chi twistio rownd. Ac anadloch. Ac ar anadl fewn, dod yr dilo nôl i pistol a nôl i fyny, am yn enfod am un anadl. A wedyn ar anadl allan, dewch ar ddwy law i'r ochr fewn o'r goes dde. A wedyn, dyn ni jyst yn mynd i adael i'r benglin dde ddechrau disgyn allan dipyn bach. So, ydych chi'n dod ar ochr allan y goes y droed dde. A jyst sylwch sut mae hwnna'n teimlo. Mae jyst yn neis i agor yr holl ardal rownd y glwts a rownd y glyn dde. Cofiwch ar unrhyw bwynt os ti hwn yn mynd yn ormod, dewch i ymlacio yn safle plentyn. Ond fel arall, anadlwch. Defnyddiwch bob anadl allan i drio ymlacio y cluniau yna. A wedyn pan ydych chi'n barod yn ôl i safle plentyn, talcyn ar y mat a checiwch mewn efo sut ydych chi'n teimlo. A dewch ar sylw i'r cluniau yn fama. A jyst sylwch os oes unrhyw wahaniaeth rhwng sut mae'r glyn dde yn teimlo a'r glyn chwith bellach. Wedyn anadl fewn, corff yn dod yn ôl i fyny, a dyna mynd i gymryd bob dim ar yr ochr arall. So tro yma, coes chwith ymlaen. A jyst checiwch mewn eto bod y benglin ddim yn mynd heibio y sowdl. So
Just shufflwch ymlaen efo'r droed mlaen na fymryn os ydych chi'n gallu. Plygio'r mat drosodd os ydych chi angen. A wedyn pan ydych chi'n barod ar anadl fewn. Dil o'n dod i fyny i safle'r pistol uwch y pen. Sgwyddau wedi'n lacio. A nid allan, llaw dde yn dod ar y goes chwith. A wedyn mestyn yn ôl efo'r llaw chwith ac edrych tuag ato fo. A nid fewn, mestyn fyny o dop y pen. A nid allan, cymryd y twist a sbio tuag at y llaw chwith. Ac ar anadl fewn, mestyn nôl fyny efo dilo. Un anadl fawr i fewn. Ac anadl allan, dilo'n dod i ochr dde y mat. So i ochr dde y droed chwith. A wedyn, dechrau gadael i'r ben glin chwith na ddisgyn allan. Just mymryn, tan bod chi'n teimlo bob dim yn yr ardal yma yn agor. Adlwch yn araf ac yn ddim. Checio os da chi dal yn defnyddio yr anadl i vagina. Ia, wedyn pan ydych chi'n barod, ymlacio nôl i safle plentyn. A sylwch ar y corff i ddechrau, sut mae'n teimlo. A wedyn checiwch mewn efo sut mae'r tywydd efo chi bellach. Ydy di newid? Ydy o yr un peth? A wedyn yn ar y bach, dyn ni'n mynd i ddod ar cwrcwd. So, tycio fysydd y traed o danodd, a wedyn dowch mor llydan a mae'r traed angen bod. Diolch moch os di'r sodle lawr neu beidio. Mae jyst yn dibynnu ar hyd y cyhyra yn eich ffer chi. Dim byd mwy. A wedyn, dim di rhyw dod ar dilo at ei gilydd. So, ffeindiwch farcyn o'ch blaenau chi ganolbwyntio arno fo. Jyst i helpu chi gadw cydbwysedd. A wedyn dilo'n dod nôl i lawr ac yn ar y bach gwasgu drwy dilo i golygu yn eich hanner chi. Sifflwch y traed i lle bynnag maen nhw angen bod.
Plygu'r pengliniau gymaint ydych chi angen. A wedyn jyst gadael i'r pen fflopian, falle roed wiggle bach iddo fo, i fynd yn siŵr bod dim tensiwn yn y gwrw. Gadwch chi'r breichiau fflopian a'r dilo. A triwch wthio yr esgyrn eista yna reit fyny tuag at yn enfwd. O fan yr allan, teimlo'r asgwrn cefn yn mestyn. A wedyn ar anadl allan, plygu'r coesau dipyn. A wedyn ar yr anadl o fewn, da ni'n sgwpio y dilo i fyny i safle cader. Da ni wedi gwneud hwn cwbl o weithiau. So'r bwriad ydy llinell syth o'r dilo reit lawr i waelod y cefn. Na ddangos i chi o'r ochr. So yn llythrennol fel bod chi'n eistedd ar gader, ond ydych chi'n tycio pen ôl o dano. Yn ytrach na sticio allan. Sgwydda'n llydan, defnyddiwch yr anadl i helpu chi. Anadl allan, dewch fymryn yn is i lawr os ydych chi'n gallu. Ac anadl fewn, dilo'n dod drwy safle gweddi. A wedyn dewch ar dilo o ochr. Cau y llygaid. A jyst gadael i'r anadl setlo. A wedyn, pan ydych chi'n barod, agor y llygyd. A wedyn ffindiwch eich marcen chi eto i ganolbwyntio arno fo. A byddwn ni'n sefyll ar y droed chwith. So, codi bysydd y droed chwith, lle deunyn nhw, a wedyn yn ôl i lawr. A rili gwasgu drwy y bawd mawr a'r bys bach. O, mae rhywun yn ffonio fi, byddwn i'n ôl am eiliad. Sorry. Decline. Helo, dwi'n ôl. Sorry, yna. A wedyn, fel bych chi yn gwasgu lawr drwy'r droed chwith, mae'r droed dde yn mynd i ddod ar flaenau y droed. Ac unai nesaf at y droed chwith, ydych chi'n gallu restio y sowdl ar y ffer. Neu os ydych chi eisiau bach y challenge i'ch hunan, ydych chi godi fo o dan y ben glin, neu os ydych chi eisiau mynd yn bellach, gallu bod uwch y ben glin. Ond jyst gwnewch yn siŵr bod chi ddim ar y ben glin. So, sut bynnag ydych chi eisiau bod, testiwch hwnna allan a wedyn dilo'n dod at ei gilydd yn safle gweddi. A wedyn os ydych chi eisiau rhaid sialens ychwanegol eich hun yn fan hyn, allwch chi ddechrau gweithio y dilo i fyny uwch y pen. So gnewch yn siŵr bod gennych chi'r mannau i ganolbwyntio arno fo. Os ydych chi'n woblo, pwydwch y phoeni, ail setio a trio eto. A pan ydych chi'n barod, chi'n hau dilo lawr, a rhoi sigl bach i unrhyw le sydd angen o.
A wedyn yr un peth ar yr ochr arall. So ydych chi'n sefyll ar y droed dde tro yma. Codi bysedd y traed. Lledaenu. Nôl i lawr. Gwasgu drwy'r bawd mawr ar bys bach. A wedyn, pan ydych chi'n barod, y goes chwith yn dod at y dde. Ffindiwch marcyn chi, a wedyn lle bynnag ydych chi eisiau rhoi y droed na blaw am yn erbyn y ben glin. Ffwr chi. Dil yn dod at ei gilydd. A wedyn, os ydych chi eisiau sialens ychwanegol, dewch ar dilo uwch y pen. A wedyn ara bach, rhyddhau. I lawr. Symud unrhyw le sydd angen. Da iawn bawb. Ti'n gweld lot o meditative, poised yogis yma nhw'n. Neis. A wedyn o'n i ddod ar traed, lled ysgwydda. Eto, codi bysedd y traed, lledaenu a nôl i lawr. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud hon bob wsos. A nad yw'n fewn, dych chi'n gwybod beth i wneud efo hon. I fyny ac anadl allan, yn ôl i lawr. So cymrwch hwn yn eich amser eich hun. Cofiwch wneud yn siŵr bod dim tensiwn yn cael ei ddal yn ysgwydda. A bod y bottom bol a'r glutes yn gweithio i helpu chi efo'r cydbwysedd. Jyst checiwch sut mae'r anadl yn gwneud ar y munud. Ydych chi dal efo'r anadl New China neu beidio. A'r tro nesaf, ydych chi fyny aroswch yna. A wedyn unai sleidio lawr y wal ddychmygol efo'r dilo uwch y pen, neu efo'r dilo o'ch blaen i chi. Ond trio cadw'r cefn yn syth, trio cadw ar flaen y bysedd y traed, a trio peidio mynd yn flin efo'ch hunan os ydych chi'n disgyn. Ac yr anadl fewn, yn ôl i fyny, yn syth, ac ar yr anadl allan, yn araf, yn ôl i lawr. Da iawn bawb. Jyst rhowch wiggle bach i'r traed na. Hyn dod nôl lawr i eistedd. Eto, ar glistog ac ader bynnag, excuse me, sy'n gweithio i chi. Dyna ni. So, coesa allan yn syth o'ch blaen i chi eto. Bysedd y traed yn pwyntio am yn enfod. Ni'n mynd i gymryd yr un peth yn athyn ni ar y dechrau, so anadl fewn
Mestyn fyny efo breichiau top y pen ac anadl allan. Arwain ymlaen efo'r chest tan bod chi'n methu mynd i pellach. A wedyn, jyst gadw i'r pen fflopian ymlaen. Gadwch yr sylw i wylod y cefn yn fyma. A jyst sylwi ar sut mae'r ardal yna yn teimlo yn y safle yma. A nadl fewn, yn ôl i fyny. A wedyn dewch ar traed yn fwy llydan, so bod gennych chi siap fi. Os ydych chi ar gadair, jyst traed ar llawr, siap fi ar y top y coesau. Ac eto, anadl fewn, mestyn fyny efo top y pen, ac efo'r anadl allan, a rhoi'n ymlaen efo'r chest, tan bod chi'n methu mynd i pellach. Anadl fewn, gweithio'ch ffordd nôl i fyny. Wedyn yn plygu un goes i mewn, so goes chwith yn plygu mewn. Os ydych chi ar gadair, os ydych chi'n gallu dod o bo, jyst wedi plygu mewn i rhyw bwynt. Gnewch hynna. Wedyn ar yr anadl fewn, yn mynd i mestyn fyny efo'r llaw chwith. So ydych chi'n troi y corff wedyn fymryn i ffwrdd oddi wrth y goes de. A wedyn ar yr anadl allan, da ni'n dechrau mestyn drosodd. So peidiwch yn meddwl bod chi'n mestyn am y droi. Meddyliwch bod chi'n mestyn fyny am y nenfod. So ydych chi'n cael y stretch neis na ar hyd yr ochr, ond ydych chi hefyd yn cael y stretch yn y goes. Defnyddiwch bob anadl allan i ymlacio'r cyhyrau. Ac anadl fewn i fyny. Ac allan, rhyddhau. A wedyn yn ara bach, yn mynd i newid ochr. So coes dde yn dod i mewn, a coes chwith yn dod allan tro yma. A wedyn trowch y corff tuag at yr ochr dde. A wedyn anadl fewn, mestyn fyny, ac allan, mestyn drosodd, so ydych chi'n mestyn am y gornel yma yn dop y stafell. Anadl fewn, mestyn fyny, allan rhyddhau. Dewch ar ddwy droed yn fflat, os ydych chi ar gadair neu yn eistedd ar y llawr. Wedyn jyst pwyso nôl, chydig bach, mewn i'r breichiau. A wedyn windscreen wipers efo'r coesau. A wedyn, dal i bwyso nôl mewn i'r breichiau yna efo'r coesau wedi plygu. A wedyn dewch ar ffer dde yn erbyn top y goes chwith. A wedyn yn ara bach, dechrau cerdded y dilo yn ôl at y corff. So mae'r corff
yn syth. So gnewch yn siŵr yn hytrach na bod chi fel hyn, bod chi fel hyn. So mae'r droed yn erbyn y goes. Dyna ni. A'r bwriad ydy i gael stretch neis yn y glin dde a'r glwt dde yna. So allwch chi gau llygaid yn hyn. A jyst sylwi ar y cyhyr mawr yna. Y boch penol dde yn cael stretch ag ymlacio. A wedyn ar anadl allan, cerdded y dilo nôl. Y ddwy droed yn fflat. Windscreen wipers eto. A wedyn yr un peth ar ochr arall. So, ffêr chwith yn erbyn y goes dde tro yma. Ydych yn siŵr bod y droed yna wedi flexio. A wedyn ar anadl fewn, cerdded y dilo nôl tuag at y corff. Cau y llygyd a canolbwyntio ar y glwt chwith yna yn ymlacio. A nod allan, cerdded y dilo yn ôl a dod â'r traed yn fflat eto. Ond dyn ni'n mynd i gymryd safle cwch. Dwi ddim yn meddwl bod ni wedi gwneud hon o blaen. Yn un da i gryfhau. Mae'r ardal rownd y bottom ball. So, tra ydych chi'n pwyso yn ôl, aroswch yn union lle ydych chi, ond mae'r dilo yn dod mewn llinell syth hefo y llawr. Dyna ni. So, dylech chi deimlo fama yn gorfod gweithio. Wel, mae'n bwysig bod chi'n gwthio'r chest allan. Os di'n ormod i chi, jyst dewch i fyny dipyn bach. Newch yn siŵr bod chi ddim fel hyn. Bod chi sgwyddo'r nôl, cefn syth, llinell syth o dop y pen i wylod yr asgwrn cefn. Os ydych chi eisiau cymryd un bellach, dewch yn nes i lawr. Os ydych chi'n crynu, fel dwi yn rwan, dewch yn nes i fyny. A jyst anadlwch yn fama. Dal i wthio'r chest na allan. Defnyddiwch yr anadl i helpu chi. Pump. 4. 3. 2. Ag 1. Dewch yr dilo tu ôl i chi. Da iawn. Ag unwaith eto. Rowlio'r pengliniau o ochr i ochr. A nhw'n i orffen yn gorwedd lawr efo twist, na i jyst dangos i chi'n sydyn. Hyn ydych chi'n gorwedd lawr, dyn ni'n gwneud hwn o blaen, goes i mewn, a wedyn croesi y corff. So dewch i orwedd. Ac i ddechrau, dewch ar ddwy goes i mewn at y corff, gafel rownd y coesau a jyst siglo. Ochr i ochr, mwynhewch y massage bach na'n wylod y cefn. A wedyn pan ydych chi'n barod, rhyddhau y goes chwith yn fflat i lawr ar y mat. Ac ar anadl allan,
Croes i'r corff efo'r goes be wedi plygu. A jyst sylwch ar y twist yng ngwylod y cefn. Os da chi eisiau dod ar llaw dde i fyny gyferbyn ar ysgwydd, ar o fraich yn syth, gnewch hynna am stretch ychwanegol. A wedyn os da chi eisiau sbio ar y llaw dde yna, i gymryd o'r gam ymhellach, gnewch hynny rwan. Bob anadl allan, canolbwyntio ar ymlacio gwylod yr asgwrn cefn. Anadl fewn. Yn ôl ar y cefn, dychaf ddwy goes i mewn. Siglo o ochr i ochr. A wedyn yr un peth. Sythu'r dde, yn fflat ar y mat, ac yr anadl allan croes i'r corff, efo'r chwyth. Llaw yn dod i fyny os ydych chi eisiau, sbio tuag at y llaw os di'n teimlo'n iawn. Anadl fewn yn ôl ar y cefn. Ddwy goes i mewn am un sigl bach ola. A wedyn dechreuwch gael gafel ar unrhyw beth ydych chi eisiau. Jumper, blanced, clustog, i wneud eich hunan yn gyfforddus ar gyfer Shavasana. So gorweddiwch sut bynnag ydych chi eisiau. Jyst gnewch eich hunan yn hollol gyfforddus. Dewch yr sylw yn ôl at yr anadl. Gallwch chi adael fynd ar yr anadl UJ rwan os ydych chi dal yn defnyddio fo. A jyst canolbwyntiwch ar bob anadl allan. Teimlwch y corff yn mynd yn drymach ac yn drymach efo bob anadl allan. Teimlwch y cychyrau gyd yn y gwyneb yn gadael fynd. Llygyd yn ymlacio yn y sockets. Y tafod yn ymlacio yn y ceg.
Cyhyren y talcen I gyd yn gadael fynd. A sylwch ar sut mae'r tywydd efo chi bellach. Meddyliwch am un peth caredig clean ydych chi wedi gwneud I rhywun arall yn ddiweddar. A wedyn, meddyliwch am rhywbeth caredig ydych chi wedi gwneud i'ch hunain yn ddiweddar. Yr un yma wastad yn anoddach. Felly bod yn unrhyw beth fel gwrando ar eich hoff gân chi neu rhedeg bath neis. A rwan meddyliwch am un peth caredig ydych chi'n mynd I wneud i'ch hunain yn y dyddiau nes yma. Ac yn ara bach, dewch y symud y bysydd a bysydd y traed. Wedyn ddech chi gwneud y symudiad chydig bach yn fwy, symud y dilo, symud gwylodion y breichiau. Dod yr symudiad at y coesau. A jyst dechrau gwrando ar y corff. Cymryd unrhyw symudiadau ydych chi'n teimlo ydych chi angen. Stretch mawr falle. Ac yn ara bach, dechrau gwneud eich ffordd fyny I eistedd. Ac I orffen. A anadl fawr I mewn beichiwch y pen. Ac anadl allan dilod drwy'r canol. Ac I mewn beichio fyny. Ac allan drwy'r canol. A'r tro ola a dal yr anadl tro yma. Anadl I fewn. Dal am 7. 3. Ac anadl allan. Dilod drwy'r canol. Namaste bawb. Da iawn chi. Nathon ni bach yn hardcore heddiw. Do'n I wedi bwriadu. Ond da iawn chi.